Liina peal juba otsuste muutmine. Tal on, teil on linnavaliku otsuse muutmise kohta, mis siis tuleneb sellest, et kaks punkti tagasi te kinnitasite struktuuri, kus oli sotsiaalosakonna juhataja ja 30. mai 2011 linnavalikogu kinnitas linnavalikuse koosseisud sotsiaaltervishoiu nõunik, et palun siis asendada see sotsiaaltervise nõunik sõnadega sotsiaalosakonna juhataja. Küsimused ei ole, et oleme linnavalikogu otsuse eelnõu ja linnavalikogu otsuse muutmisest sotsiaaltervishoiu nõuniku sõnadega sotsiaalosakonna juhatajaks hääletusele. Kes on selle poolt väga märkavad? 13 poolt.